Si media bitung do-an aphan sitame, nelitum ladak Diphu rongsopi Bongchinar Chowk along pini dak kapangthir pon asai klem along nangchetong thek apot. Athe nelitum dak ke ning arong sai pen kachetong lapu kali. Nelitum dak tongsekot pen havar tin pen kachetong abangke. Atumi porphai hini ra achitim alom alam lo ladak APHLC JI Kathar aparty atum, Hukum Sing Teron lapen Rajesh Tisso atum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan mephi kekai pulo. Laso amen pen alanglitum kachesong aron damlim theklongledet ajoine si nelitum pini ke dak nelitum Bongchinar arum tame nelitum chingrum nangkoklo. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA pen kepudunji abang lahelo. Nangtum ke political atum pinak apotsi political asai kopi ma keklem an abang nelitum nangpudun athai ave. Tebon sitame dak Bongchinar Chowk along nelitum Thangthang achiklo niphai isi arni sitame dak Diphu rongsopi along ke Bongchinar nangpudunlo pen puponlo. Karbi akhei angbong kemesen keklar LG aphan si nelitum dak pulo. Sita alanglitum abangke dak Bongchinar kengri theklor si daksi mephi kekai. Ladaksi adim ta kachelong ma latum. Lasi nelitum ke ning dukpiklo. Alanglitum ladak Diphu rongsopi Bongchinar Chowk along amat ke lason bidi langno, bade lason Bongchinar aphan langplot abangke alanglitum ta klemkledet nangji apotlo. An adim kethe ke along kaprek kaprek adim do. Alanglitum lason konane mujit athengno le klem dam ta abang ta aning chakpo. Konane church athengno le lason mephi kai dam ta abang aning chakpo. Nane mondir athengno le mephi kai dam ta lake aning chakpo. Lasi non Hukum Sing Teron pusitame alangli ta ot keme-o abang kali, alangli data pen an nelitum along do, dak collection nelitum along do, lapen Rajesh Tisso mata lata nelitum kenangsot pute alangli data ta nelitum chini-et, alangli komat aphansi kopima, alangli personal alam sitame. Ta nelitum abangke KKCA aphansi alanglitum nang target thusi lason keklem ma puta nelitum ke chematha thulo, dak Bongchin along theklonglor si hala dolong arum along tame, hu lapu bus stand na tame, ba Semson Sing Ingti apak athengno pethe petha sita alanglitum mephi kekai dam asai keklem mi. Pen la ladak nangkaidet pu abang nelitum ke lake kroi un-e lapen madu aparty sitame, madu apolitical party sitame ladak ke mephi ke nangkai longlelo. Congress punon, ASDC punon, BJP punon, ajat asong tame, ajat amei tame ladak ke monit aphan mephi kekai adim le Bongchin parjap kali. Lasi labang APHLC Hukum Sing Teron lapen Rajesh Tisso lapen kejalin ari asangho atum. Nelitum apor pilo alanglitum prapjin pen nangchekubir pu asonte, nangchidiya, alangtum diya nangchehang pu asonte lake mepikpo. Kali puta nelitum alangli apharman pen, ta alanglitum apharman pen nelitum ke kenangsot pute arlong tame homdetpo nelitum ke. La-an apor nanglerokpo. Lapen JI Kathar aphan ta nelitum chingkilo. Pi apotsi nangli lason klemtap klempru arelo, kopi apotsi lason son apor alangli abang nangchethaklo je neli ta chinine. Lapen alangtum klemtap klempru arelo pu alanglitum party angbong ta kachetonte thepik thekdam longlo. Ale JI Kathar aphan ta alanglitum arjuje, arjuje pin pensi dak Bongchinar arum ke me nangpakai choklo. Lasi alanglitum hala party alam abang le pale damji pu kalilo. Lake aron barim aphansi alanglitum nangtengkheng, APHLC pen ke aron barim aphansi nangketengkheng Bongchinar kengri alongsi mephi kekai lasonsi theklonglo. Non kachepho ke kecheng ke komatlo pulo tangte Ronjit Kramsa pen Hukum Sing Teron atumsi kachepho. Ke non latum banghini angbong kachepho alamsi pini ke dak Bongchinar arum an me nangkai longloklo mati. Si dak nelitum Bongchinar KKCA atum pen ke Bongchinar arum along me nangkai no pu nelitum kopilo chepudun do. Ba nelitum KKCA pen kopilo kachebhong dun do, de nelitum aphan nangpano rong. Lasi nelitum kepudunji abangke, ladak mephi nangkekai adim abangke chokchepiklo. Lapen non pudam nang ha akehai Mohon Tisso alam ta ledam roklo. Ta hadak Mohon Tisso alam ta bon done avene. Ta lahai ke kejong pontap tahai lo. Alanglitum mimi hinunu ke pirthe alam pali atiti. Lake alanglitum achokchelo. Pen nelitum ke alanglitum aphan nini angbong si apor pipo. La nini angbong jongsi alanglitum aning nangta phu aphang ri keng chepangduk ke kelang pute nelitum ke kenangsot pute arlong homdetpo la-an chol. Non nelitum along pu Karbi Honghari Amei pen ta nangchetongdun dolo, Karbi Honghari Amei pen paningje thunang. Non het jong, ilitum Bongchin Bongkrok akengri, ilitum asong jalo Karbi Anglong ilitum a-CEM aphan amephi kahet pen ladak Bongchin Bongkrok akengri si me kai pu ajoine pini laso Bongchin Bongkrok aphan ilitum methang chokli chophi aron pen pu sangtar kelang pon thu kepangthir thu asonlo. Si laso amei along pini nangchetongdun atum pherangke abitung atum pen chetong rapet kadokave aphanta aphrangsi neli lam, neli ahin pen kardom pajirlo. Lasi neli kipudun kangtung mate karjudun kangtung alam ke lapulo, je ilitum ke pini arni Komantu pen lo ne pini arni anta ilitum tribal pusi pupo. Ke kopi ajoine lo, tribal aso mate Sixth Schedule pusi alangtum ta hangkong. Je tumi komatsi memphi kai ma alanglitum ta. Besi koi, Sixth Schedule pu alam abang alanglitum asong pensi ningjelo. Te kopi apotsi ilitum Sixth Schedule pu along abang ke ilitum a chokri chophi atum ke lahelo kenangsot lo, la bongchin bongkrok aphansi ilitum pathe, lasi ladak ilitum arongsopi angbong ladak nangsom tan abang ke kangthir-et adim pusi ilitum dak nangkesom lo, nang-e-lo laso bongchin bongkrok ke. Tangte alanglitum abang kopi apotsi ladak lason akam nangklem lo, nangpasar-u lo. Dak ke alanglitum thiri dongtingkok ma. Thiri kali ladak ke. Jongsi ladak alanglitum chini, aphrang pen ta thiri pulote laso ahut bongchin bongkrok dak nang-e nangkesom, laso kumli nang-e nangkesom ahut kopi apotsi khamkhe dundedetlo. Lasi lason abang ke chokche. Alanglitum political ale, amethang ale si pedoji aphan, mane aphan paremji, mane aphan pahaiji pu ajoine pen amei ilitum along kenangsot ahormu, ilitum abongchin bongkrok. Jo padap ta ilitum Karbi Honghari atum, chokri chophi atum an ke la bongchin bongkrok avedet, ilitum chokche bongchin bongkrok aphansi ilitum ke arnam pu ke ho. Lasi labangso ahormu aphan akengri nangpasar-u abang ke chokchepiklo pusi neli ahin pen ke jongdamji. Badu asong le klem tame, lasi political asong ja pu atum sitame amethang klembangphu atum abang ko-an do ma, amethang worker, party worker ko-an do ma atum aphanta chepere chepheleng ponsi kenangsot. Kevangji arni tame jate lason keklem nangne. Lasi ningduklo ilitum laso bongchin bongkrok aphan nangpinrempi abang ke. La-an chot. Karbi Anglong kedo atum an, Karbi atum an abang ke bongchin bongkrok kopima ke chinilaplo. Lasi dak ilitum Diphu angbong, angkang angbong tame isi statue nangselam-pilo. Lasi madu organization tame jongjong kachelang un-e, jongjong kacheputotji aphan pu pen ra akumlin kachephlong tapji lahai abang ke nelitum laso bongkrok adung abang ke nelitum abang ke chechak un-e mane therak duk. Lapen kipuji abang ke madu tame kechelang un-e aning keche-oi pen dak ke tipit nang. Lasi nelitum ke sodak pen pinremlo, mo non aphi kevangji arni anta jongsi alanglitum lason klembom pulo tangte nelitum ta ansose alangtum aphan sodak pen alanglitum aphan nelitum ta ingsai ponji. La-an chotlo. Lasi neli thihek pen keningje damji alam abang lalo. Lasi APHLC atum aphan pachinidun pu alamthe ke lalo. Lasi alanglitum political klemde klemvet noi, mapak political noi, dhormo aphan ke, dhorom along ke pachivul dundedet nangji pen papho ponpedet nangji. Nelitum sitame Karbi Honghari Amei atum ba nelitum KKCA, Kurusar Chingrum Amei atum sitame nelitum ta la mondir along, tangho girja along ke nelitum ta haladak ke nelitum ta karkli kephi ta nelitum damde pen alangtum aphan nelitum thang ke putot kepusit ave. Lasi nelitum sitame la chorkli chophi atum ke nelitum ke bongchin halo, bongkrok halo, nelitum arnam lo. Lasi nelitum tame ladak Diphu along sitame nelitum bongchin ke-epon ke lalo, Karbi akhei sitame bongchin bongkrok halo, nelitum arnam lo pusi nelitum dak ke isi pobitro mane ingthirjir adim pusi nelitum chipulo. Sitame APHLC atum atumi ladak mephi nangkekai abang nelitum KKCA pen ke ningdukpiklo. Lasi mo non aphi abang ke jate lason keklemkledetji aphansi nelitum KKCA pen la APHLC atum aphan nelitum sodak pen pachini ponlo. Lasi alanglitum abang ke la alangtum laso keklemdet apot pensi nelitum pini abang ke Hemphu Bojoni pen nelitum ladak bongchin along ako nelitum pangthirlo. Lasi pini arnam ta nangchedonlo, vumur vukan ta, joni ta par-elap. Lahenlo, lasi mo non aphi abang ke alanglitum ason keklemkledetji aphansi nelitum pachinilo sodak pen. Kangtung.